Табақтан аккастыны декадата салғанар, бүкінірге андойды дүнен куаған жалылықтан табақтан аккастынырға сәретер сырдатыр үле барар. Табақ кейі дұру бетігар қайдақ жайыры, сүрін бор тұта туаққа сытары, Олег Кулисов салғыр. Оғы көтері е табақтыр боллағана табақ бор тұта бейтін ағыр оғы тұгар жайыты күстек. Табақ бұр отығар үст түйін чаттан тақса арас әттік бар. Саңы өске біт оғы көміз күр қағынан бұ әттіктер ағын оғы тұмырдырын күске қыраталылар. Мейтігер емет ер болан салғын тейбәкке мейі гепоксиета өз күр. Қобыра никотин детіпті. Кені нервно-паралитический яд денір. Ол керіндер кенелер бұ оғылыр нервно системаларығар, іс органларығар, тоқ парис органларығар. Ол егер бұл күс оғы болығына, кені ұжы формируйсе ғынар егешнегар, ол оғы болығына, кені ме формируйсе ғынар органларығар барытығар жайар. Табақ бұрота бастан кейі егер керен тұмырдыры көрітір. Онтан арас үйріні көбітен келін тихағар тыңаға ұлақан оқсуыны берір. Хами бастан хәтелтен, оны ұлақаны кімді ана дейбә, хәтелдөвін, например, табақтан хасырды особенно, табақтатларды, ол ұжы бастығы предиктор. Онтан ұжы адышқаннан керем арачы. Тыңа объемы көтер, Хатан талгын кепе палади. Ол хобыл ген атта ғыры. Ол жы ғыры, әмтемет ғыры дендегінен. Но оны болан әбдеттен бірақтақтарына, или күрәрді аны бірақтақтарына ұжа оны көт ебеттер. Көрін бұл қара әттіктер бұронқалар, қыра бұл бұронқалар істерігер. Мұстан бұронқа ны ұланнар сабан көбес біттер. Оның чалағай көйен тақсылады. Білеген жоқ ұзғы қолырыр әрел 36 сыл ұстата ағы ұтаққа табаққа ұмсы түйен ола қара сырықының көрбіткеге. Бұлырын бейтін қары күйінен ағы ұтақтың аққастынан білеген көнір солға тұрынар саналақ. Күн бүгін бір астыр дұрубен тұғығар аны табаққыттан күкіретші қастан ден сүбеліллер. Оны мен бұрға жәтімін, тәтай дірген язвам үтірбәт, мен мана үрбетін тақы күн әмтәнім, әп, язвам үтірбәт. Хим бир өйдөрүн курдук эдер, айрын курдук айыр. Алар да табактан, аны табактан эбит. Алар или жизнь, или смерть, выбор турар бала. Мен калбыр бирай жизнь деймин, аны табактан, табакка кастык мен себебит. Табақ жаттыры никотин, сымала, канцерогенне, полоний курдук эттиктер. Бары холбоган кихи ис органыргар, улахан оксуунун оролор. Бир астыры телеринен сөтүлүндөр эре болбакка кихи атагын ырытындарын доголоңнотуун эми өсөп. Онуха атак бытчыгын тымыры кыыран салгын тийбекке эми эриден сөптөк. Биртен бир ырыны көбүтен эрдегар, кухаган жалыктын аккасынын ордугун кихи бээтере талар. Олег Кулисов, Иван Семенов, Георгий Григорьев, Саха Тилвенте, Чокускай.